ger ger dersim o dilimli çonuzon eya ver mazaf gereydim sayer harı kerd darê gwazyer cuyey pêrû piya îtiya sifti bî vila pêrdeyî şira dima horiya skurêt zafkon mara dê cima amê pyeser kerd bar ma herhêta ma çirey xwe vîra nekerd eya deştê sarjon ma ribês girt pîlê yelûngê bin vorê hesarek qirin gwela deşta bîpeynî mergê şênona awka serdin û zelal yegey mallaya vila sûr kuê çareka yo sung kewnar miyon birit yo lema xwerî qizil armed yo semza sûr deşê kolit mizêl doyê merga çeqera şenatiya bindariyê serguvendî kepûr serra xelli û vaş guê mêlit gij û kaş kîyê xwe gurêt xeşrûk serra çim eşta ma warê axeyha înê xatûn çir sambûlî derê şênonê zaf êst masê derê xelêfê xalwis û îb hom xwe vîra mek cir yo fetiha bûn bin gwazyeronê Mehmûd û Elî pûk û xezebê mala Mehmed bin keronê Savaş û Sor serguvendî Naz Girtpîl kuyon ser Fariq û Geyas qey Kurdistan Remzon û Rojhat ma bî vila Xarpêt Çolîk û Natawet ma çirey xwe vîra nekerd ina deştê sarjon